Sì, famo 5 e 30, sta bene No, giochiamo con le scorciatroie, ovviamente, signori Boom, pim, pam, pam, pam Va, va, taglia sta capoccia, dai, zoom Ovviamente, un cazzotto a uno Un papellon, ti do un papellon all'altro Aesthetic Quelle che usano i calci su sto gioco sono veramente il cancro Sta zitta Guarda, va bene Va provata per la beta Eh, ma questa mi viene sempre il cancro ogni volta Non c'ho mai il timing Buona, buona in realtà Scusa, ma la scuola, frate Uno di vita 8 minuti per fare il boss finale Sono un clown, sì, sono un clown Easiest game of my life Ferratatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatat Grazie a tutti.